Ubushikiranganji bujejwe imigabo n'imigambi y'ishirahamwe ry'ibihugu vya Afurika y'ubuseruko, ugwaruka, inkino n'imico kama ryatanze kuri uyu wa kabiri Munyonyo umwaka w'2021 ikiganiro ku banditsi n'abamenyeshamakuru mu ntumbero yo gushira habona ivyaranguwe n'ubwo bushikiranganji mu kiringo c'igice ca mbere c'umwaka kuva kw'igenekezo rya mbere mu Kakaro umwaka w'2021 gushitsa igenekezo rya 30 Nyakanga uyu mwaka. Ibikorwa nyamukuru vyaranguwe mu bisata bine arivyo: ukuja hamwe kw'ibihugu bihurikiye mu muryango wa Afurika y'ubuseruko, igisata c'ugwaruka, igisata c'inkino n'imico kama. Mu vyaranguwe bikuru bikuru muri ivyo bisata harimwo nk'itunganwa ry'ibikorwa bijanye no kwirimbura ku bijanye no kugena ingingo zifatwa n'abashikiranganji mu bijanye n'isoko rusange ry'umuryango wa Afurika y'ubuseruko, itunganywa ry'inkino za nyuma z'ihiganwa rihuza ubushikiranganji butandukanye, gutunganya no gushira mu ngiro ibirori vyo kwakirana iteka umunonotsi rurangiranwa ku rwego mpuzamakungu Francine Niyonsaba n'ibindi. Kuri uyu munsi uri hejuru muri kino kiganiro mu ntumbero yo gushikiriza icese ibikorwa bikuru bikuru vyaranguwe n'ubushikiranganji bujejwe imigabo n'imigambi y'ishirahamwe ry'ibihugu vyo muri Afurika y'ubuseruko, urwaruka, inkino n'imico kama mu kiringo c'umwaka w'2020 ushira umwaka w'2021, duhereye kw'igenekerezo rya mbere mu Kakaro 2021 gushika kw'igenekerezo rya 30 Nyakanga uno mwaka turimo. Ibikorwa bitari bike vyararanguwe n'ubushikiranganji bujejwe imigabo n'imigambi y'ishirahamwe ry'ibihugu vyo muri Afurika y'ubuseruko, urwaruka, inkino n'imico kama. Ivyo bikorwa bikaba vyaranguriwe mu bisata bikuru bikuru bine vy'ubushikiranganji turongoye, navyo akaba ari ibi bisata bikurikira. Ubwa mbere hari igisata cerekeye ukuja hamwe kw'ibihugu bihurikiye mw'ishirahamwe ry'ibihugu vyo muri Afurika y'ubuseruko. Ubwa kabiri hakaba igisata c'urwaruka, ubwa gatatu hakaba igisata c'inkino, ubwa kane hakaba igisata c'imico kama. Haratunganijwe ibikorwa bijanye n'ukwirimbura hashimikiwe ku kungene ingingo zifatwa n'abashikiranganji mu bijanye n'isoko rusangi ry'umuryango wa Afurika y'ubuseruko hamwe n'ikoreshwa ry'umuhora wo kurimbura mu mugambi w'isoko rusangi mu muryango wa Afurika y'ubuseruko EAMS Central, gushira amakuru ku muhora EAMS Central. Uwo muhora ukaba ufasha mu kwegeranya ibyaranguwe mu bijanye n'ishigwa mu ngiro ry'ingingo ziba zapfunditswe mu manama ahuza abashikiranganji bo mu karere ka Afurika y'ubuseruko n'izindi ngingo nkuru nkuru ziba zafashwe mu yandi manama yo ku rwego rw'akarere. Ubushikiranganji bufadikanije n'amashirahamwe y'inkino mu Burundi bwaratunganije bwongera buritaba amahiganwa mpuzamakungu ashika ku 15 hamwe n'5 yatunganirijwe yongera abera hano mu gihugu cacu. Amwe muri ayo akaba ari aya akurikira: umurwi nserukiragihugu w'intamba mu rugamba w'imiyabaga uri munsi y'imyaka 23 waritavye ihiganwa rya CECAFA ryabereye mu gihugu ca Ethiopia kuva ku igenekerezo rya 17 gushika ku rya 30 mu Kakaro umwaka w'2021. Abanonotsi b'abarundi baritavye inkino mpuzamakungu zijanye no koga ariyo natation, gutera ibipfunsi ariyo box, hamwe no gusiganwa atletisme z'umwaka w'2020 ushira umwaka w'2021 zabereye i Tokyo mu gihugu c'Ubuyapani kw'igenekerezo rya 23 Mukakaro umwaka w'2021. Abanonotsi b'Abarundi bagendana ubumuga nabo baraserukiye igihugu mu kwitabira inkino mpuzamakungu z'abagendana ubumuga zabereye i Tokyo kuva ku igenekerezo rya 23 Mukakaro gushika ku rya 8 Myandagaro 2021. Abanonotsi b'Abarundi banyonga amakinga nabo nyene baraserukiye igihugu mu kwitabira amahiganwa yatunganijwe ku rwego rw'isi y'abagendesha amakinga y'umwaka w'2020 yabereye muri Egypt kuva ku igenekerezo rya 1 gushika ku rya 5 Nyakanga 2021. Ishirahamwe ry'urukino rwa badminton ryaritavye inkino zabereye mu gihugu ca Benin kuva ku igenekerezo rya 26 Nyandagaro gushika ku rya 3 Nyakanga 2021. Umurwi w'abakenyezi wo mu Buyenzi waritavye ihiganwa rya Sekafa ryabereye i Nairobi kuva ku igenekerezo rya 17 gushika ku rya 22 Myandagaro 2021. Umugwi serukiragihugu Intamba mu Rugamba warakinye urukino rwa kivandimwe rwawuhuje n'umurwi wo mu gihugu ca Algeria rwabereye i Qatar ku igenekerezo rya 29 Myandagaro 2021. Abakinyi b'Abarundi mu rukino rwa volleyball ku muce w'abakenyezi n'uw'abagabo baritabiriye amahiganwa yahuje ibihugu vya Afrika, Championnat d'Afrique des Nations, yabereye i Kigali mu gihugu c'u Rwanda kuva ku igenekerezo rya 5 gushika ku rya 16 Nyakanga ku muce w'abagabo no kuva ku rya 10 gushika ku rya 21 Nyakanga 2021 ku mugwi w'abakenyezi. Ubushikiranganji bwaratunganije kandi inkino za nyuma zihiganwa rihuza ubushikiranganji butandukanye twita mu rurimi rw'ikinyamahanga finale des championnats interministériel mu nkino z'amaboko za basketball, volleyball n'urw'umupira w'amaguru zabereye ku igenekerezo zabaye ku igenekerezo rya 6 Nyandagaro 2021. Ibikuru bikuru byaranguwe mu gisata c'urwaruka. Muri ico gisata naho nyene hararanguwe ibikorwa bikuru bikuru bikurikira: guhimbaza umunsi mpuzamakungu wahariwe urwaruka wabereye i Gitega ku igenekerezo rya 12 Myandagaro umwaka w'2021 ku civugo kivuga kiti rwaruka kazoza k'igihugu kari mu minwe yacu, dushira inguvu hamwe mu kwitunganiriza imigambi y'iterambere, gutyo dushikane ku iterambere rirama igihugu cacu. Urwaruka rungana 450 rukomoka mu ntara zose zigize igihugu c'u Burundi rukaba arirwo rwitavye ivyo birori bisanzwe vyari vyatewe iteka bikongera bigahagararirwa na nyencubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi General Major Evariste Ndayishimiye. Ihimbaza ry'uwo munsi mukuru mpuzamakungu wahariwe urwaruka kakaba kabaye akaryo keza ko kwereka urwaruka uruhara runini n'ubushobozi rufise mu iterambere rirama ry'igihugu cacu. Mu ntumbero yo kunagura no guteza imbere ibigo vy'urwaruka arizo Centre pour Jeunes, ubushikiranganji bwarashoboye gutanga ibikoresho vy'ubuhinga bwa none harimwo n'amamashini y'ubwonko mu bigo, amamashini nyabwonko mu bigo vy'urwaruka 8 vyo mu ntara za Muramvya, Makamba, Bujumbura, Ngozi, Bubanza, Muyinga, Cankuzo hamwe na Ruyigi. Ubushikiranganji bwaratunganije inyigisho nkarishabwenge ku rwaruka ruhurikiye mu mashirahamwe 50 yo kwiteza imbere, rugizwe n'abaciye ku ntebe y'ishure co kimwe n'abatashoboye kugirirwa amahirwe yo kwiga. Izo nyigisho zikaba zasozerewe no kuronsa ibikoresho vy'ibanze hisunzwe ibisata bitandukanye urwo rwaruka. Rusanzwe ruranguriramwo imigambi yarwo yo kwiteza imbere. Aha twovuga nk'uburimyi, ubworozi, ugusona, ukudandaza n'ibindi.